Сывӕллӕтты ӕдасдзинад ӕппынӕдзух хъуамӕ уа хистӕрты мӕт. Уӕлдайдӕр та ӕнахъом сабиты кой куы кӕнӕм, уӕд. Ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ зӕгъӕм, рӕвдауӕндӕттӕ райдыдтой ног технологитӕм гӕсгӕ аразын. Бӕстыхӕйттӕн тас нӕ уыдзысты нӕдӕр ныллӕг температурӕтӕ, нӕдӕр аст баллы онг зӕххынкъуыстытӕ. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы ис зӕххы къорийы ахӕм ран, ӕмӕ уыцы ӕрдзон фыдбылызӕй хызт не стӕм. Кӕд нӕ хъысмӕт афтӕ рауад, уӕд нӕ сабиты хъахъхъӕнын дӕр нӕхимӕ кӕсы. Цавӕр бӕстыхӕйттӕм цӕудзысты сывӕллӕттӕ, уыдонӕй иу бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Уазӕлттӕ ӕмӕ мит аразджытӕ нӕ тӕрсын кӕнынц. Ног технологитӕй кӕй кусынц, уый сын бар дӕтты ӕхсӕвӕй-бонӕй фӕллой кӕнынӕн. Арӕзтадон змӕстытӕ хӕссынц, ныллӕг температурӕйӕн чи быхсы, ахӕм ӕфтауӕнтӕ. Ӕртӕ мӕймӕ конд фесты сӕйрагдӕр куыстытӕ. Ерын скодтам подвалмӕ фыццаг этаж, ӕмбӕрзӕм сӕ ерын. Февралы кӕронмӕ бамбӕрзыстӕм дыккаг этаж дӕр, ма пайдагыстӕм йӕ мидӕггаг куыстытӕ по технологии ссӕуыдон. 40 адӕймаджы кусынц ахадгӕ объектыл. Беслӕны аразынц рӕвдауӕндон. Уӕрӕх агъуыстытӕ, фӕтӕн рудзгуытӕ ӕмӕ стыр хъазӕн фӕзтӕ. Сцӕттӕ уыдзӕн афӕдзы кӕрон. Уый фенцондӕр кӕндзӕн цӕрджыты уавӕр. Рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ ацы районы цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты ластой горӕты иннӕ хаймӕ. Ацы микрорайоны уже рагӕй рагӕй хъуыди саразын детсадмӕ. Адӕм тынг тыхстысты ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ сын ныр уже сӕ хъуыддаг раст ӕрцӕудзӕнис. Мӕнӕ ацы объект уже куы саразӕм кӕронмӕ, уӕд. Ногарӕзт объекты бынат уыдзӕн 130 сабийӕн. Ноджыдӕр ма иу рӕвдауӕндон та аразынц горӕты астӕу. Кусынц сыл сӕрмагонд федералон программӕмӕ гӕсгӕ, быхсдзысты зӕххынкъуысты аст балӕн. Ноджыдӕр ма дыууӕ рӕвдауӕндоны та ацы аз кусын райдайдзысты Алагиры ӕмӕ Ӕрӕфы районты. Гуыбаты Люда, Ӕлбегаты Генрета, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.